Det är lite på påsarna, hur kan du köra? Jaha! Det här är gott. Vad är det? Jag sitter på lövet. Look at that somebody. Big channel, look at you. How come you let you do that? That's amazing. What is it? What's in it? Baby shampoo. You giving Kitty a bath? What are you doing? I'm gonna Leo, it's bath time, buddy. No. Hey.